Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Вӑхӑтра тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Федераци налук хӗсмечӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗлтӗрхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Шӑпӑрт, экзамен пырать. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ тӗрӗслевне вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ тытса курчӗ. Робот ҫынна пулӑшать. Республикӑри сыватмӑшсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянлатаҫҫӗ. Пӗлтӗр Сӗнтӗрвӑрри районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ, сӗт сӑвӑмӗ хӑпарнӑ, пӗтӗмпе 4400 тонна суса илнӗ. Ҫитменлӗхсем те пур, палӑртнинчен сахалрах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмаҫҫӗ тата 4000 яхӑн гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑррисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑрри районӗн ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетессипе ҫыхӑннӑ канашлӑва хутшӑннӑ май чи малтанах регион бюджечӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗклерӗ. Влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗ тата наци проекчӗсем пирки сӑмах пуҫарчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртессипе пурин те тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников вырӑнти лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Кӑтартусем курӑмлӑ, анчах та ӗҫлемелли те сахал мар. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн парӑм виҫи ӳсни, строительство тытӑмӗ курӑмлӑ аталанманни чи ҫивӗч ыйтусем шутӗнче. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ вара япӑх мар аталанать. Иртнӗ ҫул пире валли ӑнӑҫлӑ пулнӑ тейӗпӗр, мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах пире савӑнтараҫҫӗ ял хуҫалӑхра тунӑ ҫитӗнӳсем. Енчен те ытти районсенче пит утӑмсем пит пысӑках мар пулсассӑн, эпир калама пултаратпӑр, пирӗн коллективно-фермерское хозяйствӑсем шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене 127% ӳстернӗ ҫулталӑк хушшинче. Эпир шутлатпӑр, вӑл пысӑк утӑм тесе. Ҫавӑн пекех вӗсем хушшинче 950 ӗне, вӑл пирӗн 141% яхӑн ӳснӗ шучӗ. Эпир пӗлтӗр 8 гектар ҫӗр Шуршӑл ял поселенийӗнче оформить турӑмӑр, вӗсене арендӑна патӑмӑр ял хуҫалӑх академине 8 гектар. Пӗлтӗр вара хӑйсен вӑйӗсемпе 4 гектар акса хӑварчӗҫ хӑмлана. Шутлатпӑр ӗнтӗ, тепӗр 4 гектарне вӗсем кӑҫал акаҫҫӗ пуль тесе. Кунта та килетпӗр тесе каларӗҫ те, анчах та килеймерӗҫ вӗсем. Вӑхӑчӗсем пулмарӗҫ пулмалла. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫакӑнта ӗлӗкхи спиртзаводра пулнӑ, халӗ спиртзавод вырӑнӗнче ӗҫлекен предприяти Витал-11 тесна. Вӗсем пире валли эпир ыйтнипе специально пысӑках мар цех 50 литр кӗрекен сӑра тумалли цех илсе килсе лартрӗҫ тата 250 литр. Вот ҫавӑн пек пысӑках мар ҫав хӑмласенчен эпир ҫавӑн пек пробу туса пӑхасшӑн сӑра туса. Ӗҫсем сахал мар. Хӑмла лартса ҫитӗнтерес енӗпе сӗнтӗрвӑррисем кӑҫал тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн. Мӗнех, вӗсене пурнӑҫлама майсем пур. Ку енӗпе ӗҫ-пуҫ аталанса кайӗ, вӑхӑт кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Куланай пухакансем кӑткӑс ӗҫне епле тунинчен ҫӗршыв аталанӑвӗ килет. Федераци налук хӗсмечӗн республикӑри уйрӑмӗ пӗлтӗр пӗтӗмӗшле хыснана 49 миллиард тенкӗ кӳнӗ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫакӑ 13% ытларах. Налукҫӑсем пӗлтӗр лайӑх ӗҫленине цифрӑсем кӑтартса параҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе федераци хысни 17 миллиард тенкӗлӗх пуянланнӑ. Ҫакӑ малтанхи ҫултинчен 16% ытларах. Республикӑпа районсен пӗрлехи хысни 12% ӳснӗ. Пухӑннӑ пур налукпа та лайӑх кӑтарту. Тухӑҫ куланайне илессине 121% ӳстернӗ. Пурлӑх ҫине хуракан хырҫӑн та ӳсӗм пур, 5% майлӑ пысӑкланнӑ. Налука вӑхӑтлӑ тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр текен каларӑш паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Темле пӑркалансан та, тӗрлӗ сӑлтав шырасан та тӳлемелли укҫана тӳлемеллех иккенне ӑнланни курӑнать. Тухса ҫӳресе тӗрӗслесси малтанхи ҫултан самай чакнӑ, 23% ҫитнӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрӗслев хыҫҫӑн хыснана каякан укҫа икӗ хут майлӑ ӳссе 1 миллиард ытла тенкӗне ҫитнӗ. Налукҫӑсем йӗркелӗх хуралҫисемпе килӗштерсе ӗҫленин ҫимӗҫӗ куҫкӗрет. Вӗсем пӗрле 58 хут ҫула тухнӑ. Кашни иккӗмӗш тӗрӗслев пакунлисемпе пӗрле иртет. Икӗ служба ӗҫӗ хыснана 629 миллион тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Пӗлтӗр контрольпе касса техники ҫине куҫассипе малалла ӗҫлерӗ. Федерацин налук службин республикӑри управленийӗ пӗлтӗр контрольпе касса техники ҫине куҫассипе малалла ӗҫлерӗ. Ҫавна май онлайн-кассӑпа ӗҫлекенсен йышӗ палӑрмаллах. палӑрмаллах ӳснӗ. Налук тӳлемен ҫыннӑн пурлӑхӗ ҫине арест хурасси пирки йышӑннӑ хыҫҫӑн нумайӑшӗ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлать. Тӳлемелли кӗмӗле кӑларса парать. Ҫак мелпе пӗлтӗр 186 миллион тенкӗ шыраса илме май килнӗ. Ку малтанхи ҫултан 1,4 хут ытларах пулать. Суд приставӗсемпе те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ налукҫӑсем. Вӗсем пулӑшнипе 118 миллион тенкӗ шыраса илме май килнӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев налукҫӑсене тав туса кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех лайӑх кӑтартусем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн пайташӗсен черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Хальхинче шур сухалсем Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ял хуҫалӑхра туса илекен юр-вара тирпейлессипе, апат-ҫимӗҫ хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кунашкал йышпа тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ пирӗн республикӑра 2015 ҫулта йӗркеленнӗ. Тӗллевӗ – республикӑн экономика, общество тата культурӑн пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшне ӳстересси, ҫавӑн пекех ӑрусен ҫыхӑнӑвне тивӗҫтересси. Кварталтан кая мар пӗрре пуҫтарӑнатпӑр. Хӑҫан кирлӗ, хӑҫан ыйту сиксе тухать, хӑҫан кирлӗ ҫак ыйту пирӗн тӗлпулусем. Ҫавӑн чухне пуҫтарӑнса калаҫатпӑр. Нумай тӗлпулусене, нумай ларусене пӗр ирттеретпӗр вырӑна тухса. Анчахрах иртнӗ ларӑва ирттернӗччӗ эпир. Пирӗн республика больницинче ирттернӗччӗ. Республикӑри ҫыннисене, республика ҫыннисене сывлӑх енпе пулӑшас енпе тӑракан мерӑсем ҫинче пӑхса тухнӑччӗ. Паян вара ваттисен канашӗн пайташӗсем Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫӑкӑр-батон пӗҫерессинче юлашки вӑхӑтра самай улшӑнусем пулса иртнӗ. Оборудовани те, технологи те ҫӗнелнӗ. Апла пулсан заводра тӑрӑшакансен ӗҫӗ те ҫӑмӑлланнӑ. Паянхи ыйту вӑл Россия Федерацийӗн президенчӗ хӑйӗн депутатсем панӑ патне янӑ посланинче, пирӗн хамӑрӑн республика пуҫлӑхӗ янӑ посланинче те именно халӑх ыйтӑвӗсене пӑхса тухса халӑх ыйтӑвне татса парасси ҫинчен. Унсӑр пуҫне пирӗн пата Тутар Республикинчи ваттисен канашӗ тухнӑ ҫырупа ӗҫе хӑш-пӗр ыйтусене туслӑха ҫирӗплетессипе тӑракан ыйтусене пӗрле пӑхса тухма сӗннӗ. Ҫак ыйтӑва пӑхса тухса эпир паян тивӗҫлӗ йышӑну тӑватпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Кӗҫнерни кун Чӑваш Енре тӗрлӗ тӑрӑхри ял хуҫалӑх ҫыннисене пӗрлештерекен ҫӗрулми куравӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл икӗ куна пырать. Унта мӗнле хатӗрленнине республика ертӳҫи хӑй тимлет. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче пуҫласа пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗҫленекен курав анлӑ иртмелле. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе 21 регионтан тата Беларуҫран 90 яхӑн пӗрлешӳ курава килме палӑртнӑ. Ҫак вӑхӑтра Раҫҫей наукӑпа аслӑ пӗлӳ министерствин комитечӗн ларӑвне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май ҫавра сӗтелсем те ӗҫлӗҫ. Вӗсенче пахалӑхлӑ ҫӗрулми туса илесси, тавар ҫаврӑнӑшне мӗнле ӳстермелли пирки калаҫӗҫ. Шупашкарти Николаевский суту-илӳ комплексӗнчи курава хутшӑнакансем хамӑр патра тата ют ҫӗршывра туса илекен иккӗмӗш ҫӑкӑра тутанса пахалӗҫ. Кунтах ултӑ вырӑнта вӑрлӑх ҫӗрулми те пулӗ. Ку ӗҫе Чӑваш Енре вӑрлӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Республикӑра пурӑнакансем медицина пулӑшӑвне тивӗҫлӗ шайра илеҫҫӗ. Операци хыҫҫӑн ура ҫине тӑма мӗнле майсем туса панӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтусен хуравне тупма Шупашкарти пӗрремӗш сыватмӑша ҫаврӑнса килчӗ. Шупашкарти клиника больницин уйрӑмӗсем ҫӗнӗ йышши технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫакна ачасемпе ҫитӗннисем пӗрремӗш кунтанах асӑрхаҫҫӗ. Канаша пурӑнакан Любовь Кротова та ырлӑха хӑй ҫинче тӳрех туйса илнӗ. Сыватмӑша тивӗҫтерекен пулӑшупа ахальтен мар кӑмӑллӑ вӑл. Инсульт хыҫҫӑн алли те, ури те ӗҫлемен унӑн. Халӗ чылай улшӑну пулнӑ. Канашра выртнӑ чухне эп ним те, урасем те ман чувство, урасем те ӗҫлемеҫҫӗ. Кунта килсессӗнех иккӗмӗш кунне хушӑ хама лайӑх туйма шутларӑм. Питӗ кунта вӑйлӑ ӗҫлеттереҫҫӗ, канма памаҫҫӗ. Тӑван ҫын пекех туяппӑр хамра кунта. Малашне те ҫак усен ӗҫӗ питӗ кирлӗ пек туйӑнать. Нумай ҫынсене чӗретеҫҫӗ усене. И ӗҫӗ питӗ кирлӗ. Операци хыҫҫӑн ура ҫине тӑма ҫӑмӑл мар. Пӗрремӗш утӑмсем тума чылай ҫынна робот-тренажерсем пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Зоя Краснова кунта лекиччен ура ҫине тӑма ӗмӗтленнӗ ҫеҫ. Елчӗк районӗнче пурӑнаканскер икӗ эрнерен утма тытӑннӑ. Шупашкара килнӗ малтан республиканский больницана. Мана Ленинградран килсе операци турӗҫ, эндопротезин тазобедренного сустава. Вара эпӗ ҫавӑн хыҫҫӑн питӗ лайӑх утнӑ. Ҫав тери пысӑк тав ӗнтӗ унта каламасӑрах паллӑ. Вара кунта халь реабилитацин отделени пур терӗҫ лайӑх, ҫавӑнта кай терӗҫ. Эпӗ вара ҫакӑнта килтӗм ыйтма, мана йышӑнаҫҫӗ-и тесе. Завод тупрӑм та тӗлӗнсе каймалла лайӑх хӗрарӑм тӗл пулчӗ. Хӑйӗн амӑшӗпе калаҫнӑ пек манпа лайӑх калаҫрӗ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин уйрӑмӗсенчи пӳлӗмсем те хӑтлӑ. Пур ҫӗрте те тирпейлӗ, ҫутӑ та ӑшӑ. Ал-урана ҫирӗплетме тӗрлӗ хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Сыватасси тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ мелпе пулса пырать. Кунта ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ятарлӑ тӗрлӗ хусканусем тума вӗрентеҫҫӗ. Ятарлӑ эмелсемпе усӑ курса массаж туса сыватаҫҫӗ. Чирсем шӑла кайӗсенчен асӑрхаттараҫҫӗ. Пӗрремӗш хула клиника больницин пӗрремӗш травматологи уйрӑмӗнче аманса сусарланнӑ ҫынна сыватас енӗпе пӗтӗм майсем пур. Сыватмӑшра чирлисем икӗ эрне выртаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсен кӗлеткисене тӗрлӗ енлӗн ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫемҫетнисӗр пуҫне тӗрлӗ хускану тума та хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫапла майпа кунта пӗр пине яхӑн ҫын кирлӗ пулӑшӑва тивӗҫет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. 2001 ҫулта хута кайнӑ патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ тӗрӗслевне Раҫҫейре йышӑнакансенчен пӗрремӗшӗ Чӑваш Ен пулнӑ. Ҫӗршывра вӑй илсе пыракан тишкерӳ алӑ витӗр халӗ аслисем те тухма пултараҫҫӗ. Тӗрӗсрех каласан, шкул саккипе сывпуллашма хатӗрленекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ. Тӗпчев тени пӗлӳ пӳлӗмне кӗричченех пуҫланать. Кӗсье телефонӗ ҫырса илме тесе чикнӗ хут пурте паспортсӑр пуҫне тӗрӗслеве чӑрмантармалли хатӗр шутланать. Хула ертӳлӗхӗнче ӗҫленине е министр пукане йышӑннине ӗнентерекен чӑнлӑхсем те ҫирӗп йӗркерен пӑрӑнма май памаҫҫӗ. Ҫакна пӗлтӗр хӑлхана чикменнисен хӑйсен йӑнӑшне пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче тӳрлетме ирӗк пур. Ыттисем вара тӗрӗслеве ҫу уйӑхӗнче тытма пуҫлаҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла ман аслӑ ывӑл ЕГЭ тытнӑ. Тытнӑ аван. Халь университетра вӗренет, Тюменьре пурӑнать. Виҫҫӗмӗш курс. Ман кӗҫӗн хӗр те университета кайма хатӗрленет. ЕГЭ тытмалла. Хам та тытса пӑхас терӗм. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Ӑнӑҫу пӗлӳсӗр пулмасть. 11 ҫул туптанӑ ӑс-хакӑла тӗрӗслеме май паракан тишкерӳ икӗ пайранах тӑрать. Ыйту хурав тата сочинени. Кунта улшӑну ҫук. Ҫавӑнпа та ыйтусенчен хӑрани кӑлӑхах. Чи кирли кӑмӑлпа ҫирӗп пулни, йӗркесене пӑсманни. Тӑххӑрмӗш класс вӗренсе пӗтерсен те ачасем экзамен параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, паянхи кун вӗрентекенсем ачасене уроксем хыҫҫӑн юлса экзаменсене хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах интернетре те ҫак хӑнӑхтарусене кӑтартса панӑ. Ҫавӑнпа та ачасем киле килсессӗн те ҫак хӑнӑхтарусене тума вӗренеҫҫӗ. 11-мӗш класс пӗтерекен ывӑлне тивмелли тӗрӗслевпе Алевтина Николаевна хӑй те хӑвӑрт татӑлчӗ. Ыйтусене маларах пӗлнипе мар, вӗсене куҫ умӗнче пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Сӑлтавӗ – вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ валли 3 сехет вырӑнне 30 минут, 40 ыйту вырӑнне 7 кӑна уйӑрса панинче. Кӑҫал аттестат алла илес текенсен вара пӗлнине ҫирӗплетме вӑхӑт пур-ха. Ҫанталӑк тӑтӑшах улшӑнса тӑни ҫынсене сарӑп кӳрет. Пӗр кун ӑшӑ та, тепӗр кун сивӗтни ҫурт тӑррисенчен тумла пӑрне ӳсме май парать. Вӗсем ӳкни вара инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫанталӑк 21-ре Пӑнчӑ.ру сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ку эрнере Чӑваш Ене атмосферӑн икӗ тӑвӑллӑ юхӑмӗ ҫитет. Ҫавна пула республикӑра пӗрре сивӗтет, тепре ӑшӑтать. Паян калӑпӑр вырӑн-вырӑнпа 2 градус ӑшӑ пулчӗ. Ыранах ҫанталӑк сивӗтет, 13-18 градус таранах анма пултарать. Канмалли кунсенче хӑш-пӗр районта ҫил тӑвӑллӑ пулать, каллех сивӗтет. Вырӑн-вырӑнпа сивӗ 22 градуса та ҫитет. Ҫанталӑк вылянипех ҫуртсем тӑрринче хулӑн юр катрамӗсем, тумла пӑрӗсем лап-лап катӑлса шуса анаҫҫӗ. Асӑрханмасан ҫурт хӗррипе утса пыракан нимӗн мар вӗсен мӑшкӑлӗ пулма та, сиенленме те пултарать. Шупашкар ертӳлӗхӗ йӗркеленӗ «Кӗрт ан пултӑр» акцие «Тумла пӑрӗ ан пултӑр» юхӑм ылмаштарать. Тӗп хулара пурӑнакансем ҫурт тӑрринче ҫакӑнса тӑракан пӑр катӑкӗсем пирки электронлӑ адреспа пӗлтермелле. Вӗсене вӑхӑтлӑ тасатмасан пӗрлехи диспетчер службине 23 50 75 номерпе шӑнкӑравлама пулать. Район центрӗсемпе поселоксенче те пӗрлехи диспетчер службине хыпарламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑм курма сенкер экрансем умнех чӗнетӗп.